Hello, viewers, and welcome to a new episode of your program we na Discovering Fashion with mi, Kona Sise. As una ɔl no, Discovering Fashion na program we ɔlwez de fɔ bring kam to yu tin dɛn we gɛt fɔ du wit fashɔn. Pipul we de du tin dɛn we gɛt fɔ du wit clothing, beautiful models dɛn we kin riprizɛnt Salon in difrɛn difrɛn platforms. Wɛl, tide, we yu ɔlwez kin tink bɔt clothings ɛn also ples we i dɔn te we pipul dɔn de sɛl fashion designing klos dɛn ɛn we de dil wit Ankara designs, yu no, we de dil wit beads and all, yu de tink bɔt Sewa Ground. Ɛn tide wi kam waka na di Victoria Park fɔ tɔk to dɛn chialedi we na Mrs. Fudia Blah, so dat i go gɛt fɔ tɛl wi, as sɔmbɔdi we dɔn te insay dis fashɔn wɔl, wetin ɛn wetin bring am kam insay di fashɔn wɔl, ɛn so far, usay i dɔn de du fɔ gɛt in prodɔkt dɛn we i de sɛl, ɛn wetin na sɔm ɔf di difrɛn difrɛn tin dɛn we i de sɛl, ɛn wetin i go gɛt fɔ tɛl una di viewers dɛn bɔt fashɔn. Hello, ma'am. Welcome to this program. Yɛs, ma'am. Wɛlkɔm. Aw una de du? I'm good. Earlier on, as I mentioned in the introduction, yu apin fɔ bi di chialedi fɔ Sewa Grounds na Victoria Park. Tɛl viewers dɛn aw yu kam abawt fɔ bi di chialedi. Wɛl, a dɔn de ya fɔ a lɔng tɛm. Na di pipul dɛn luk mi, dɛn lɛk mi bikɔs ɔf mi we ɛn mi karakta towards dɛn. Na dat mek dɛn lɛk mi. So dɛn chuz mi fɔ bi dɛn chialedi. You being the chialedi of Sewa Grounds and also yu de dil wit designer klos dɛn, wetin na di nem ɔf yu trading? Di nem ɔf mi yon trading na ya, na a jɔs put am Fugees bikɔs na mi yon nem a tek fɔ put na mi yon biznɛs say. Lɛ pipul dɛn nɔ go tu dawt fɔ mi biznɛs ples. Fugees, aw lɔng Fugees dɔn tek into existence? Wɛl, i dɔn pas ɔlmos 20 years we a de na Sewa Grounds. Yeah. And over these 20 years, na on clothing yu dɔn de dil wit? Exactly. Yes. That means you've got a lot of experience. Yes. All right. So tell me about the experience. Wɛl, fɔs to stat, a bin bigin we a kam na Sewa Grounds. Na ready-made, na in bin de na di grɔn. Most ɔf di grɔn, na pipul dɛn we bin de sɛl ready-made na ya. Misɛf bin de go Banjul ɛn bak, bɔt a bin de trɔst pipul dɛn. Na Kisi, na de a bin de gi pipul dɛn, a de go lon dɛn. Bɔt tɛm mi de kam, we dɛn de tek mi makit, we a de sɔplay dɛn, dɛn bin de rɔnawe. Yɛs. So na in wan ɔf mi brɔda se, i se, "Sista," i se, "lɛ wi go na pak." I se, "A gɛt ples de." I se, "Na a gɛt tebul de." I se, "Lɛ wi go, lɛ wi kam bigin, lɛ yu bigin du biznɛs de." A kam na di grɔn, a wach di grɔn, wetin a fil se i de go fast, na in na di Africana. So misɛf bigin go into dat. A bigin go Banjul, a de bay de, a de kam, a kam sɛl. Mi fɔs biznɛs na Banjul a stat. A nɔ ɛva sabi Conakry dɛn tɛm dɛn de. Bɔt we a de wach, a de si aw dɛn de sew na Banjul. Misɛf bigin de kam na tɔŋ ya. If a go si dɛn sampul dɛn we dɛn de sew so ya, ɛn a de bay. We a kam, a de fɛn telɔ dɛn ɛgzakt aw dɛn de sew de. Misɛf dɛn de sew fɔ mi bak na ya, a de du di biznɛs na ya so bak. Oke. Na so i bin de go. All right. You going to Banjul fɔ go bay material dɛn ɛn sew klos dɛn fɔ kam sɛl. Lots and lots of pipul we wi dɔn de tɔk to, de mɛnshɔn se dɛn de go Guinea, dɛn de go China. Aw yu go ebul fɔ differentiate di guds dɛn, di materials dɛn we de kɔmɔt frɔm Banjul, Guinea ɛn China, especially di wan dɛn we dɛn de sew? Wɛl, wi to wi we de sew na ya so, we yu de sew insay Afrika ya, wi nɔ de, mi lɛk mi, a nɔ go ɛva go China yet fɔ go bay makit. Di onli say we a dɔn go fɔ go bay makit na Dubai. Ɛn Dubai, a fil se na les de de. Na les mi de go bay de ɛn ɔda tin dɛn. A kam, a sɛl di ɔda tin dɛn, di les dɛn de de yo, na mi yon wetin se layn dan de. So if a go bay di les dɛn yanda, a kam, a de mek dɛn sew dɛn fɔ mi na ya. Ɛn a gɛt di ɔda ɛgzampul dɛn sɛf we a go bay Togo. A jɔs go bay di les dɛn na Togo. A wach na Facebook, a si sɔm stayl dɛn de. Misɛf kam, na misɛf sɛf kɔt di stayl dɛn fɔ misɛf. A fɛn di telɔ, i sew am fɔ mi. Wow, so yu de kɔt di stayl dɛn, telɔ go jɔyn am? Yɛs, a gɛt di ɛgzampul dɛn na ya we a kin mek, misɛf de kam kɔt am. A tɛl di telɔ se na so, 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 so yu fɔ sew am. Insɛf de sew am ɛgzakt. So yu de kɔt, bɔt yu nɔ de sew? A nɔ sabi sew, bɔt a sabi kɔt fɔ sew, yɛ. Na so i kin apin. You know, many a times pipul kin normally compare aw dɛn de sew na Guinea, na difrɛn difrɛn kɔntri dɛn na Senegal, Ghana. A de bay Mali. Yɛ. A de go Mali, a de bay de, a de bay Senegal, a de bay Banjul. Bɔt Banjul dɛn na we yu kin go bay de, dɛn yon sewin i difrɛn wit Senegal. Yɛs, bikɔs dɛn yon, dɛn de sew am so nit. Yu ɔndastand? Dɛn de sɛl am o, dɛn de sew fɔ sɛl, bɔt dɛn yon de nit pas Senegal yon. Senegal bak dɛn de sew, bɔt dɛnsɛf bak, dɛn de bit Conakry dɛn so. So na dat kin gi di kɔz we wi de go na dɛn say dɛn de. So lɛk Conakry naw, if yu go Conakry, na Senegal makit yu de kam bay. Bikɔs na Senegal dɛn de bay, dɛn de go bay, dɛnsɛf dɛn kam sɛl na Guinea. So di bɛst tin we yu fil se yu go du, we yusɛf go ebul prɔfit, na Senegal yu fɔ go. So we yu go Senegal, yu kam, yusɛf de gɛt prɔfit lɛk aw Conakry dɛn de gɛt prɔfit. Oke. Bɔt dɛn ɔl dɛn say dɛn de we yu dɔn kɔl so, yu a Sierra Leonean ɛn pipul de na Salone ya we de sew. A min, ivin do yu dɔn mɛnshɔn se yɛs, at times yu kin kam, yu kɔt am ɛn yu gi wi tela dɛn na ya. Yu dɔn mɛnshɔn aw nit Banjul dɛn de sew, Banjul tela dɛn de sew. What about Sierra Leonean tela dɛn? Aw yu go rɛkɔmɛnd dɛn? Wisɛf wi yon dɛn de sew na ya, bɔt dɛn nɔ tu gɛt peshɛns. Salon pipul dɛn de sew, dɛn de rili sew, bɔt peshɛns nɔ de. Yu ɔndastand? Dat de gi wi di most tɛm fɔ lɛ wi de go. Ivin dis biɛn tɛm, a bin de go Ghana. A go Ghana insay dis korona ya. A go Ghana go sew de. Dɛn sɔm ɔf di, a kin go de fɔ ɛgzampul dɛn, lɛ a go tek sɔm sampul dɛn, dɛn dɛn kam sew fɔ mi na insay lɛk Ghana, fɔ ɛgzampul, lɛk dɛn ova say dɛn de. Yu go fɔ go bay makit. Yu go put in se, a want so so tin dɛn. Sɔntɛm a want 100 pieces of this, that. Dɛn de sew am insay 1 wik, dɛn de sew am fɔ yu. Whilst na ya so we yu kam se, a want so so pieces, yu de gi am di mɔni, bɔt i nɔ de peshɛnt fɔ sew am. So aw lɔng i go tek fɔ mek dɛn sew am? Mek am na ya so, i nɔ go tek, sɔntɛm i de tek am lɛk dɛn 1 mɔnt ɔlmost. A gɛt di ɛgzampul, ivin yɛstade, a vɛks wan ɔf di tela, a gi am tins dɛn. I dɔn kam kɔnvins mi fɔ lɛ a gi am, a gi am sampul dɛn. I go, frɔm we i go, i nɔ kam wit di klos dɛn. So yu dɔn si, na dis na di difrɛns we kin mek wi, wisɛf de go na ɔda kɔntri dɛn fɔ go sew. Dɛn rili sabi sew na ya so, bɔt dɛn nɔ gɛt peshɛns. Dɛn nɔ de dɔn klos. Dɛn de stat am, yu go si se dɛn sew am fayn, bɔt yu nɔ de ɛnd am fayn. Na dat kin influɛns wi we wisɛf de go na ɔda kɔntri dɛn. Yɛs. When you take a look around, a de si yu gɛt difrɛn difrɛn tayp ɔf dizayna klos dɛn. Ɔrayt, we kɔmɔt frɔm difrɛn difrɛn say. Ivin wi yon na Salon, a gɛt dɛn bak. We de ya. So, lɛk, is it na onli klos dɛn nɔmɔ yu de dil wit? Yu nɔ de dil wit jewelries, no shoes, ɛn bikɔs a nɔ si bag. A nɔ. A gɛt rɛdi-med dɛn bak we a de sɛl. Yɛs, a de sɛl Africana, whilst a gɛt rɛdi-med dɛn bak we a de sɛl. We pipul kin nɔmali se rɛdi-med dɛn, yu no, somebody out there kin se rɛdi-med. Dis rɛdi-med, aw una kin go abawt fɔ gɛt am? Is it di ɔlrɛdi sewn matirial we una kin go bay na dɛn difrɛn difrɛn kɔntri dɛn de, ɔ una kin dɔn ɔlrɛdi, yu no, map awt una yon dizayn we una want? Yɛ, nɔ. We mi kin rɛdi se na so so sampul a want, a de kɔl lɛk Togo. Fɔ naw we China dɔn lɔk, we dɛn nɔ opin yet, na de wi de sɛn fɔ lod dɛn ɛn Turkey. Dɛn tu say dɛn de wi de sɛn. Na di sewn wan dɛn naw dɛn de kam wit fɔ wi. Na ɔlmost na rɛdi-med dɛn. Bikɔs dɛn sew naw, dɛn ivin gɛt lebul biɛn. Bɔt una bin dɔn si di dizayn dɛn bifo dɛn de sɛn am? Yɛs. Wi de si di dizayn dɛn. Dɛn de sɛn naw, na ɔnlayn biznɛs wi de du. Dɛn de snap am, dɛn sho wi, wi si di sampul dɛn. Dɛn dɛn sampul dɛn de bak, na dɛn wi de tek. Wi sɛn am to dɛn, se dis so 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 wan, wi want am so so amawnt. Na so wi kin tek gɛt dɛn. Ɔrayt. Yu as sɔmbɔdi we dɔn tek ova 20 ia na di fashɔn wɔl, yɛ? Ɛn yu dɔn mɛnshɔn se na una kin si dizayn ɛn sɛn am to dɛn. Be it that yu gɛt di know-how on aw klos fɔ luk lɛk, aw dizayn fɔ tan lɛk, na dis prɛzɛnt tɛm, yu no, 20 years down the lane, yu no, bifo naw, kɔmpia to dis prɛzɛnt tɛm, aw yu go kɔmpia di dizayn dɛn we una bin de gɛt bifo naw ɛn dis prɛzɛnt tɛm? Wɛl, trade wi bin de gɛt dɛn inɔf, wi bin bɔku, bikɔs wi de gɛt di chans fɔ lɛ wi go ɔda difrɛn kɔntri dɛn. If a go Senegal, a si se di biznɛs we a go bay de, i de kam muf fast. Sɔntɛm if a nɔ wan go, a de go Conakry, a de gɛt di sem sampul de. Dɛn if a nɔ wan go de bak, if a wan go Banjul, a de go de. Dɛn dɛn yon, na so dɛn de go sew fɔ yu naw. Na yu de go put in fɔ lɛ dɛn sew fɔ yu. So na so di tin kin go. Ɔrayt. Yu de cater fɔ difrɛn difrɛn ages? Yɛs. Ɔl di ages dɛn, a de cater fɔ dɛn. Te to pikin dɛn. Be it that yu de cater fɔ difrɛn ages frɔm pikin to adult, yɛ? Aw yu kin du fɔ gɛt di sense of know-how se na dis patikyula dizayn na in de trɛnd? Wɛl, ɛni ia so fa, wi kin gɛt stayl dɛn we de kam. Yɛ, fɔ dis ia, di tin dɛn we a si fil se dɛn de kam, a gɛt dɛn na ya rayt naw. Tin dɛn lɛk wetin so? Lɛk dɛn silk matirial dɛn, dɛn gown dɛn, dɛn de sɛl. Na dɛn kam dis risɛnt tɛm. Dɛn lɛk dɛn pɔlish midi, pɔlish dɛn. Dɛn wi gɛt di ɔda stayl we na les. Di skat na ilastik. Dɛn di ɔda wan na sɔntin lɛk gown, bɔt na gara. Insay kɔmɔt frɔm Togo. Di ɔda wan, dis silk matirial we a de se so, i kɔmɔt frɔm Nigeria. Na de i kɔmɔt. Dɛn wi sɛf sɛf na so, wi sɛf de gɛt wi yon gara, wi yon Salon gara we wi de mek, wi gɛt am fɔ wisɛf. Wi sɛf de mek am na so, wi sɛf de sew am bak na so bak. Yɛs, wi gɛt telɔ dɛn bak we de sew am fɔ wi bak na. We na risɛnt stayl dɛn bak wi sɛf de fɛn. Dɛn wi gɛt wi kɔntri klos dɛn bak we na Salon yon. Wi gɛt print. Ɔl dɛn tin dɛn de, a gɛt dɛn na ya. Ɔrayt, lɛ wi tɔk smɔl bɔt Salon made kɔntri klos ɛn di print. Yu no, back in the years, yu de yɛri wi grani dɛn de se na print wi de blɔf wit. Ivin wi mama dɛn de tɔk se, "Kɔntri klos dan de we yu wɛr am, yu de shayn." To this present age, is it still happening? Pipul stil de yearn fɔ wɛr wi Salon kɔntri klos? Of course, yɛs. Dɛn lɛk am te tide, pipul dɛn want dɛn. Ɔp til naw, pipul dɛn de aks fɔ print, na in mek wi nɔ de dɔn fɔ put dɛn. Wi de gɛt di print dɛn, wi gɛt dɛn kɔntri klos dɛn. Rili, di kɔntri klos dɛn, lɛk wi brɔda ɛn sista dɛn we de kɔmɔt awt, we dɛn kam, na dɛn tin dɛn de mɔ dɛn kin lɛk fɔ wɛr. Yɛs, lɛk dɛn gara so, gara difrɛn. Yu nɔ gɛt, dan de yu nɔ gɛt layn na wi shɔp. Dat na fɔ di wan dɛn we de abrɔd we de kam. Ivin di wan dɛn we de na ya so, dɛn Fridays. Lɛk di man dɛn, mɔ dɛn Fridays, dɛn lɛk fɔ wɛr dɛn. Oke. Lɛ wi tɔk bɔt di prays, di difrɛn praysiz. 20 years back then, we yu bin de sɛl Salon kɔntri klos, print klos, ɛn naw, aw yu go difrɛnshiet am? I fa tu difrɛn. Di difrɛns is so great. Naw, fɔ lɛ yu si sɛf, di wan dɛn we de sɛl di kɔntri klos dɛn, dat bay yad, i nɔ tu izi. Dɛn se ɛvritin dɔn dia, ɛvritin dɔn ɛkspɛnsiv na dɛn an. So, we dɛn de go bay am sɛf, fɔ lɛ i kam, i rich wi na, i nɔ de izi fɔ wi. So ɔmɔs una de kam bay am? Wɛl, wi de bay 10,000 fɔ yad, which of course na 10 yards na wi de ebul sew wan rapɛl pa. 14 yards fɔ midi, dat na 140. Dɛn yu gɛt fɔ pe di telɔ 40 ɔ 50,000. So ɔmɔs yu go sɛl am? Sɔntɛm, lɛk if a bay am dat, lɛ se dat 140 de, dɛn a dɔn sew am dat 40,000 ɔ 50,000. Sɔntɛm mi de sɛl am 220. Nɔto bɛtɛ prɔfit, bɔt fɔ nɔmɔ, i nɔ shɔtin. So usay wi de gɛt am. Dɛn di print dɛn, dɛn wi kin bay dɛn na ya so. Di pa, wi gɛt wan pa we de sew am na, i kam wit am. Wi de bay am na in an 120. Wi de sɛl am 150. Lɛk mi de sɛl am 150, a gi di Juman dɛn 10,000 bikɔs na dɛn de sɛl fɔ mi. Dɛn Juman dɛn we wi gɛt na di, yɛ. Ɔrayt. Yu no, plɛnti a tɛm pipul kin difrɛnshiet klos dɛn se, "Dis na di gini gini, dis na di ɔrijinal wan." Be it that yu de go na difrɛn kɔntri dɛn fɔ go gɛt yu yon klos dɛn fɔ kam sɛl. Aw yu de tɛl se dis klos na gini gini ɛn dis na di rial wan? Wɛl, mi nɔ gɛt gini gini na mi shɔp. A nɔ no aw dɛn kin kam abawt am. Bɔt sɔntɛm we yu go na Abacha, dɛn de no aw dɛn de bay dɛn. Dɛn tin dɛn de, bɔt mi, na mi yon shɔp, a nɔ gɛt gini gini. A fil se if a sɛl fayn tin, a bay fayn tin, a sɛl am, a no se i de go. Wi dɔn tɔk a lot abawt di difrɛn klos dɛn we yu de sɛl ɛn aw yu kam abawt fɔ bigin sɛl klotin. Bɔt dɛn, lɛ wi tɔk abawt di chalenj dɛn we yu dɔn de go tru ever since we yu stat dis jɔni. Wɛl, it's so great. I nɔ rili izi. Sɔm dɛn tin we una kam, una mit am ledɔm de slip. Sɔm de yu de kam fɔ di rɛst ɔf di wik. Nɔto de o, una nɔ de sɛl natin. Sɛl nɔ de de. Ɛspɛshali dis dɛn ia dɛn ya so. I nɔ tu izi fɔ wi na di makit. Tin dɛn so ad. Sɔm man de de sɛf, we yu de go, sɔntɛm na yu de gi am transpɔt egen. I nɔ gɛt natin fɔ tɔn bak. Ivin tikɛt mɔni, i nɔ de gɛt am. So na da kɔmplen di ol de a de gɛt am na ya. I nɔ rili izi fɔ wi fɔ naw, i nɔ izi. So tɛl viewers dɛn, why come to your boutique? Why come to Foodies Clothing? Why not go any other side but choose fɔ kam ya? Wɛl, mi de tɔk to dɛn. Duya, at ɛni tɛm una si mi biznɛs, lɛk aw una dɔn si am so, una wɛlkɔm fɔ kam na ya so. A de gi una fayn prays, di prays dɛn rizɔnebul. Una jɔs kam, una kam aks fɔ di chialedi na Sewa Grounds. nɔmba 30 Garrison Street. Una kam, una go mit mi. Wɛl, viewers, di pɔsin we yu jɔs wach ɛn lisin to na di chialedi fɔ di Victoria Park, we na Fulia Black. And till we meet again to another edition of your favorite program, Discovering Fashion, we bi di program kam to yu tide, mi nem na Kona Sesay, and many thanks to the cameraman, we na Samuel Bright. Till we meet again, tata. Sierra Network is the network that bridges the gap between the diasporas and those within Sierra Leone by providing authentic and factual news on a daily basis. We at Sierra Network Salon take pride in quality and productivity is our utmost priority in service delivery to the communities we serve. Respect and professionalism at all times. Our service to the people of Sierra Leone is paramount in what we do. We constantly strive for innovation and the best that meets the demands of the people in Sierra Leone. Our passion and creativity oversees the work we produce. We work as a team to provide you the best in news, media, comedy, entertainment, and all your event coverages. Sierra Network is here to offer you the best. We engage the people to learn about Sierra Leone's culture and history. This is Triple A from Sierra Network. This is Dr. Isatou Kake Jalloh from Sierra Network Health Talk and Discovery. This is Ishmael Dadis Bangura from Sierra Network Comedy and Production. This is Habib Kaloko from Sierra Network Media. This is Sila Kemta Kabu from Sierra Network Media. This is Isatou Smile Sesay from Sierra Network Talk to the Camera. This is Kona Sesay from Sierra Network Talk to the Camera. This is Samuel Bright from Sierra Network Media. This is Mohammed Eskagbo from Sierra Network Production and Comedy. This is Justice A.M. Tijan from Sierra Network Media. This is Salima Sukake from Sierra Network Tell Me Salon. Sierra Network Salon, where Sierra Leone is never too far, at 56 Campbell Street, second floor, Freetown, Sierra Leone. You can call us at +232 77 42 56 37 or +1 646 610 3107, or visit us on the web at snradio.net or sncfny.org.